Home is where the heart is. My heart's own home. Ahile tuni hin Pastor Samuel tunia hiche lai vadunga kaga kimutopi a, hitabanga Pathen thua houlimna ding phat lemchang jong kaga nei jal in, hitabang phat pha pepa Pathen chu kathangvah in, chule Pastor Samuel jong hitabanga kihoulimna ding gamla hijongle chance eipeh jeh in nakoma kipa thu kasei ahi. Kei jong kakipah e. Jan la Pathen thu isei u na. Kahet them lou tamtah umin, kahet them lou ho chu themkhat khat ga kidong tale. Tulai a pastor ho atamjo hin satheng sabuh ho jong isei talou. Ajeh chu vohcha ho hita ta ahilou le, twi lah a cheng ho jong hi atheng theng lou sei talou. Ei toh Pathen kakia hi chu me, ahilou le, nelut in mihem asubuh pon. Nelut chu hitin posohna na pot in. Ein kithadoh tan. Asukit pha le Pathen gam chu neh le don ahipoi ti lam sei in tin. Che chu dih thei diam ti jong hi. Mi tamjo, houbung tamjo hin hitia chu kagel un tin. Ahile among a, mihem kam sunga lut chun mihem asubuh poi ti hi inop nop neh thei ham, ipi lama kisei ham, hoilai Bible a kisei mong mong ham che jong chu kaga het nom tin. Oh, ahi, kipa me chu nahin doh ahile kei jong kana lunggel khat chu ahi jin. Kam sunga lut in mi asubuh poi ti ahile, kani kanja ho jong kam sunga lut ahin, aboh lou khat hi ding ham kiti le la, aboh hi kit thouvin datmo umtah khat ahi. Che jong chu gel khamset. Gel khamset khat ahi kit. Ajongle satheng lou sabuh ho hi Israel te a ding ahi ti pou jong asei jiuvin. Che chu eiho Christian te a ding ahipoi ti ho asei uvin. Ahilou le, Pakai Jesu Christan thilha vop khat anodoh a, vohcha sunga alut jeh a chu thenglou ahin. Hiche athenglou ho chu twikhanglen a akhilha gam tauvin, athi gam tauve ti ho jong hi kija in na. Kei jong khoh kasa lheh jengin. Ahinla Bible chu isim ahile, ipu Noah chu Israel ahipoi. Noah hi Pathen in kong ana suisah in. Tichun sanam kim an kong sunga chun ana hoilutsah in ahi. Ahile hitichun, Noah in Shem, Ham, Japheth ahin nei in. Tia chun Shem chilhah ho chu tichun akhang khang aban ban in ahung peng, ahung peng in. Chua chun Terah ahung pengdoh in, Terah chun Abraham ahin in. Abraham chun achapa Isaac ahin hin in. Isaac chun Jacob ahin in. Het diu katahsan in na. Chu Jacob chun Bethel a Pathen abut ahile, namin ipi ham tile Jacob ahi tile, tua pet a hi Jacob nahi talou ding, Israel nahi ding ahitai, ahin ti pat ahi bou ve. Chua chu Israel te pen masanga hi, Noah chun kong sunga satheng le satheng lou hi ana het ahitan na. Chu hi Israel te hi peng diu ham, peng lou diu ham ti kihet masang peh a. Oh, acha, acha, acha. Satheng, sabuh ti ana kilheh khan ahitai ti hi kasei nom e. Israel kisei masanga hi Noah hi anom hita. Na. Israel pen masang peh. Oh. Ana hitan ahi. Among in Eden hon a chun Pathen in ni gup sungin na atongin, gancha namkim jong asem jou chaisa ahitan. Tengtah le neh theng theng lou jong aumtan. Chua chu Pathen hin Eden hon a vohsa jong ana semsa ahitan. Tengtah le tulai gamsung uva, idei penpen u Pathen adeilou. Kani kiti ho, kanja kiti ho, dumphol ho jong hi Pathen Eden hon a asemsa, atheng lou ding momo ana semsa ahitan. Chu hi kani kanja hihen lang, vohsa kiti, satheng lou ho kiti ho jouse hi, Noah pen masang ti thei jong aum kit in ahi. Chuteng tah le Cain le Abel ho, Enoch ho pen masang Eden hon a Pathen in atheng lou ding monga ana sem chu ahi bouve ti hi kimudoh thei ahi. Chuchu keiman kasei chen nom dan chu, hiche satheng satheng lou ho hi Abraham Pathen tahsan ho jouse chun, ama dia jong atheng lou hi. Ajeh chu kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kiti ahin. Hiche Pathen pau chun atheng poi tia ana sei jeh a chu. Oh. Tuni eiho Christian te a dia jong hi, hiche hi atheng lou chu ahi. Umdan chu. Kaga hethem khat um e. Oh. Hiche Israel Pathen, Jacob Pathen chu nang le ken jong Pathen a inei ahile. Hiche Pathen in atheng poi ati chu. Eia dia jong theng deh lou. Theng lou ahi. Ahi chu Pathen chu kikhel ti neilou. Abang chu abang hi jeng ding iga tiu khu. En a Pathen hi nama ham tile. Adeidan, aphalou ati ho jong, phachom deh lou. Atheng lou dia jong, theng lou peh peh. Ti dan chu na. Chutah le, Pathen hi sih neina lang neina nei Pathen ahipoi. Israel te dinga atheng poi ati a. Eiho a dinga atheng tai ati thei jong chu, hithei lou hi lang neina nei toh kilou ahi na. Ahivang Bible chu isim a ahile tunin atheng tai e tina kiti mong mong hi kimu lou ahi e. Chuchu kahet dan ahi. Ale, mong a, che chu loi khat in, thulhun lui lai a chu hi a, thulhun lha, Pakai Jesu Christa cross a athi jou a, eilhatdoh jou a chu atheng aboh kisei talou, chu kiphat le, Pakai Jesu Christa seijui Peter jeng in jong, Pathen, bom a hung kikhai lha. Pathen in na. Pathen in asuhtheng chu nangin atheng poi ti hih in. Ati um kit in chia chu atheng, atheng lou ti hi kisei talou ahi tia seiloi um jia chu. Dia chu. Hiche hi. Chulai khu kipa me chi thudoh nin doh chu. Solchahte bung 10 toh, bung 11 khu, abona simchai angai jin. Nidang lai a hi Israel te toh Gentile kiti ho hi kitimet thei lou ahiuvin. Kikhulai len to lou, kikhoi kha thei lou ahiuve. Kikidah to ahiuve na, het diu katahsan in. Chulai tah chun sepai jalamkai, Rome sepai, Italy sepai, Cornelius kiti khat hi, mi phatah khat aumin, chomlam tah sei dingin. Atao ahile, Pathen in ataona chu sangtan hijeh chun, Cornelius, nangin chen lang, Joppa khoa Peter chu gakousah in. Ama chu na in a pui nang na thu seisah in. Ti ahi, tulai pao a dia chu, nahung kilalut u ham na. Ti ahitan ahi. Ahile chia chu, Italy sepai pa chun, Pathen van, Gabriel vantil iti diham, gao iti diham na. Ahin hetsah dungjuia chu Joppa khoa Peter chu agakousah ahi mi asol a. Ahile agakousah le Peter hi, nilhang kai langa hi gilkel a, ana, lulhu ana lum kha ahi. Laitah chun gao achangin, agao channa chun. Bom lentah ahung kikhai lhan, sanam kim ajaovin chi chun. Peter kithan lang nen atin, Peter chun, Pakai kin, sa thenglou kiti mong mong hi kakam sunga kahenglut khapoi, atin ana thuphan ahi. Na. Avei ni asei kit in, avei thumna chun Pathen asuhthengsa chu nangin ipi dia athenglou nati ham, ati ahi. Ahile chu agao mu chu akichai tan. Ahile ipi khat kiseina hide o, Pathen in sa thenglou neh lou ding tia, tua kasuhtheng ahitai ti kit hi tia lungkham mama hile kilom in na. Chia chu lungkham behseh a chu lungkham ahi. Chuchun, amisol ho, Italy sepai pan asolpa ho chu ahung tauvin. Chua chun miho chu noi langa khun, khu noi lang iti mai ding hin tin na, khu lang, khu chu kensuh jong hin mai thei in tin. Ahile chia chu Pathen in gao in ahin houpi kit in. Peter, Peter, mi thum in nahol e. Hiche ho khu Gentile ahiuve. Na umdan chu. Lungsa ih hih in lang. Thetbol hih in. Thetbol hih in. Okay, okay. Ken kasuhtheng ahitai. Gentile mi ahi tin thetbol louvin na insunga puilut in lang. Umdan. Hitan. Na. Nang atheng poi ti jong le chun ken athenga kakoi ahitai, kasuhtheng ahitai. Puilut in atia. A in a chu puilut ahi. Chua chu puilut a. Jana chu geh uva, ajing a hi, kilhondoh uva, Cornelius te in langa chu che hitauve na. Chua chun Cornelius te in langa gache ahile, Cornelius tun a insung mite ho ana puikhom in. Gentile ho tina chu na. Gentile ho chu. Gentile ho chu insung khat a chu ana, dimset in. Dimset a ana um tau chu. Chua chu Peter chu agalut ahile, Cornelius chun chibai ana bu e ti chu. Ahile chun ipi ti tam ti ahile, Peter chun, chibai neibu hih in. Nang tabang bep seu kahi bouve. Pathen bou chibai bu ding hi bouve. Ati na. Milim anga kun lou ding ti jong chu hung dih khat in jong kilom in na. Ahile chulai tah chun Peter chun thu asei tan. Nangho hi Gentile mi nahiuvin, kei Juda kahi in. Nidang lai chu hile, insunga jong iumkhom thei lou diu. Toh jong kitoh kha thei lou diu, salam jong kibol thei lou diu ahi. Ahinla, kei ipi jeh a lai hi nangho koma kahung lut jeng ham iti ahile, gao kachangin. Pathen in bom ning li a sanam kim ahin tol lhan na. Hiche sanam kim chu ken sa tahtah kahisah le, mi seina ahibouve ti, Gentile mi, Juda mi na, umtalou ahi. Mi jouse hi atheng ahitai, tia eiseipeh na ahi ti chu kahet phat a. Lungngam pel a nangho koma kahung ahi. Hia chu kahung lut jeng thei ahi, tin asei tan na. Hiche chu Solchahte bung 10, chang 28 laitah chun asei in. Hiche chu nei ga vetpeh se di ha, ajo khat tou le. En jong midang ho ihil son nom le na. Oh, le, le. Ga kimu lou din. Umdan chu, ahung kikhai suh chu sa hilou. Vetsahna, aneh am aneh lou. Aneh lou. Aneh lou chu, kikhai tou kit ta chu. Oh, hiche chun vetsahna ahi tina chu na. Oh. Chutah le, Pathen thu a hin, gaova sa kiti ahile, sa tahtah ahipoi na. Mi seina ahi. Gaova sahem akiti a jongle, sa ahipoi, sahem kiti chu lengho ahi ati jong ahin sei na. Gao thilmu a na. Gao thilmu a. Teng tah le gaova numei noti kiti ahile houbung dihlou seina ahi. Numei tahtah ahipoi na. Umdan chu gaova thilmu hi literal atah monga lah lou di tina. Vetsahna. Second meaning iti di ham. Meaning na, vetsahna nei ho ahi jin. Ale, hiche Bible chang chu, keiman koima atheng aboh kati lou di ti chu Bible chang a um mong na. Oh, hiche chu ga sim tong kati, oh. Akipa ume, chong kihong seidoh ding kana gel jing ahin na. Chuin ajou uva, Solchahte bung 10 chang 28 a hi um ahi. Acha, acha. Chuin ajou uva chun, Juda min jatdang mi khat akitimatpi a chule, ahenga ache chu dan ngai ahilou chu, nangma hon nahe uve. Ati ta chu. Juda mi le Gentile mi akitimatpi a ahenga kholai lenga che chu dan ngai ahipoi ti nahe uve ti chu. Kikholai len tu, ki in len tu, insunga galut gapot, nehkhom sahkhom ti nai chu na. Chu chu. Kitimat. Kiphal lou ahi. Ahin, okay, kei hi mi koima aboh le atheng lou kati louna dinga, Pathen in eivetsah ahitai, ati ahi. Eivetsah ti chu, eina musah, boma hung kikhai lha sanam kim ati pa chu na. Umdan chu, Joppa khoa Simon inchunga a vision mu pa chu, aseina chu. Okay, chu. Okay. Bom hung kikhai lha a, sanam kim ati le, mihem nam kim, jat nam kim, tina ahitan ahi na. Umdan chu, bom ning li ti le, leiset kol ning li a. Kol ning li a, mi jouse, seina. Nam jouse. Jat jouse, pao jouse. Akichen kei in kipa um behseh in. Dotchil, na dotchil le vang chu nei ti hin lang la, ga kisei be na lai le. Ka pastor pa un hiti khat asei kit um. Sa theng sa bu um di ham, taona toh, iman a isuhtheng le, tia. Hoilai chet ham chu kahepon, Peter ahilou le, Timothy hai ipi ham khat ahin sei jin. Tia chu umdan chu, vohsa hijongle, kaikong sa hijongle, nganun hijongle, taona suhtheng ngai le, atheng ahi ti khat asei in. Chu chu hithei ham. Taona kisutheng kiti chu itobang ham chu nei sei sei pe thei di ham. Ka kipah lheh jeng e. Hiche thu ho hi dih lheh lheh toh kilou, ahivanga dih thei lou tobang khat aum in na. Hichu hoilai muna kimu ham iti ahile, Timothy thot khatna bung 4 na kona isim a le kimun na. Hiti hin ka ga sei nom e. Ahin Lhagao Theng kichen tah in asei e. Ni nunung lam le mi kimkhat tahsan a kona pullha a, lhagao ho mi suhlamvai na doha le thilha thuhil a hung lunglut ding ahiuve, ati na hi. Thilha thuhil. Thilha thuhil a, doha le thilha thuhil a lunglut ding ahiuve. Hichu ama se le pha hetna thisah kidep tabang mi phalhem, thujou sei ho a kona soh ding ahi. Mi phalhem ho ati chu na. Thujou sei ho ati ahi. Amaho chun kichen a kham u ahi ti ahi. Hiche thuhil lhem ho, thilha thuhil a lunglut ho chun, nu le pa houbung lamkai kicheng thei lou ding ahi, ati ahi. Na. Ahile la chun ipi asei em? Atahsan a le thutah hetuh hon thangvah puma neh ding u, tia Pathen thilsem ho chu neh ding aja dauve ati. Okay, okay. Tahsan hon, thutah he hon ati ahi o. Thutah hetuh hon ati hi, chulai tah hi imelchih diu kadei jin. Thutah kiti chu Pathen thu hi ahin. Hiche thutah chun atheng abu aume ti chu ahetuh ho ati hi o. Thutah hetuh hon sa theng ahi tia neh ding kisan jong chu neh ding aja dauve kichen kham ho chun ati hi. Pathen in aphalpeh ho jong. Hiche ho chan geiya jong aja dau. Aja dau. Asem thu kit u tina. Thutah hetu hon, na. Thangvah puma neh ding u tia Pathen thilsem ho chu neh ding aja da uve ati chu. Na. Ole anoi chu isim suh a lai hi pansahna khat ahung um in. Ajeh chu Pathen thilsem jouse phasoh keiya ahi. Adia phasoh keiya anti ahi tani. Pai ding imacha umlou ahi. Thangvah puma ikisan le, ati chu na. Pai ding khatcha umpoi, thangvah puma ikisan le, ti khu akichai poi. Anoi khu isim suh kit le pem khat asei na. Ole, thangvah puma ikisan le ti chu, kani kanja ho jong hi na. Okay. Taona iman a ithangvah a ichep le theng jeng hitam. Number 4 jong. Number 4 jong. Atheng deh lou chu. Ama sem tho chu chu jong hi na. Ahile asem ho hi, thangvah a Pathen pai ding imacha umpoi hoi ne chu men tin kichep hen nang number 4 kikap le chu hoilou ahi na. Thangvah puma ikisan le atin, anoi chu isim suh a le hitin asei. Ajeh chu atin na. Ajeh chu Pathen thu a kon le taona a kisutheng a ahi ati. Oh, okay, okay. Oh, Pathen thu a kon a kisutheng a um in, akisutheng lou a um e. Pathen thu chun vohsa chu atheng tai ti lou ahi. Hia chu Pathen thu chun atin kikah ding, anu lo in lhaidoh ding, kelcha ho, kelngoi ho, bong loi kiti ho hi, Pathen thu chun atheng e ati ahi. Neh theng ahi na. Hiche ho chu, akisutheng sa ho chu, thangvahna ipi a, taona inei a, ineh le apha jeng e ati ahi o. Chua chun, sa theng lou ho jong chu, thangvahna ipi a, itao ahile, theng jeng ahi tina ahipon o. Met theng in katahsan e. Pathen thu a, kisutheng. Bible in atheng e ati ho, ati nai chu na. Bible in atheng e ati ho chu, thangvah puma na, ikisana ithangvah a, ineh le ahi jeng in na. Atheng e kiti ho kisan jong chu, thilha thuhil ho, kichen kham ho chun, akham uve, tina, hiche chu asei nomna ahi. Oh, hiche lai context chu ivet nai le. Sa theng ho bou. Pathen in sem tila kona atheng dinga asem ho jong. Hiche lamkai kahe tia, thilha thuhil ho chun atheng poi atiu phat uva chu. Hiche hin, Pathen thu a kona kisutheng ho chu taona inei le theng e ti nom na. Thangvahna inei a, ikipom le atheng jeng e. Na, imacha pai ding umpoi atheng ho chu. Ahivangin thilha thuhil ho chun. Sa theng kiti ho jong chu, neh ding aja da uve ti context kiseina ahi. Keiho, ana het dan le, ana jah dan a chu. Ipi hile, sanam kim, ipi hile, taona toh ithu ahile, atheng e ti langa hi, asei u ham kana ti jeh a chu, kana het khel jo ahi. Kipa me, hiche chu nang kihoi lou na. Vannoi leiset mipi hi, hi ding kagingcha in. Ajeh chu example dingin, eh khu na. Taona kimang hen nang, thangvah toh in kithu hen le ui thotho ding ahi na. Pathen atheng lou ti chu iti kibol jongle, iti kitao jongle theng lou ahi o. Atheng e ti chu aboh e kiti jongle, iti boh thei kit lou ahi. Umdan chu kikhel ti neilou Pathen itiu hi kikhel lou pehpeh dan chu na. Ole, hiche chu nan sei le akikhel lou dan chu na. Vohsa hi, Pakai Jesu Christa Pathen meikonga hung nile thi ding ahi ti bou vin ahi. Okay, okay, okay. Gasim dong kati. Ichan gei chu um ham Bible a? Aum e chulai na. Oh. Gasim dong e o. Oh, le, le. Isaiah bung 66 chang 15 pat 17 hi isim ahile. Ijeh inem itile vetan Pakai chu meikonga hung ding. Chule akangtalai ho chu hui le go kitho bang ding, ati. Chang 16 na a. Ajeh chu Pakai in meikonga thu atan a, chule chemjam a patna tahsa hing jouse chunga thu atan ding ahi. Atan ding ahi ti, meikonga hung ding ahi, ati jing nalai jin na. Tuin Pathen thu atan naipon, mei in jong ahung naipon ahi na. Hiche ahung ni teng tah le chun, anoi 17 chu isim ahile, vohsa ne a, juchasa ne ho chu abonchauva, hung mathah khom cheh ding ahiuve tin Pakai in asei e tin alai jin ahi. Vohsa ne ho chu tunia neh u le thi thuthu ding ti hilouvin na. Na, Pakai Christa meikonga hunga thu atan ni le, vohsa ne ho thi ding ahi tin alai ahi ne. Hiche hi a validity hi Pakai Christa hung ni chan geiya dinga na valid hi nalai chu hiche. Okay. Hia chu kichai thei lou. Anoi lang jong isim suhsuh le, vanthah le leithah kasemdoh ding ati akimu kit in na. Hiche vanthah le leithah kijong chu tuin asemdoh ahi lai jin. Future tense ahi hi nalai jin ahi. Hiche chu, tua seinom chu hi nahin doh ahile na. Hia chu, satheng sabuh ho, alhekhan ding aum nalai jin, sabuh kiti hi tuni chan geiyin abuh nalai ti hi nahin doh le kahin sei hi. Ahile thil khat ga kisei kit le hitobanga thu chu kikhel lou dinga Pathen thu um chu iti dan a. Tulai, ho lamkai ho, pastor ho hin, thuhil, eina lhekhen peh lou ahi do. Ale, hiche ho hi themgao lem ti thei ding ham ahilou le Bible in iti kisei ham. Ana um masa ding ti themgao hon ana sei masat jong um am? Bible a chu agamsung thempu hon jong thil imacha kichehsah in ahil pouve ti khat chu aumin na. Hiche chu jong chu hi ding ham ti hi tahsan um ahitan ahi. Hijeh chun inam sung u hi. Hiche chu, nei ga simpeh ding ham. Kamu nom na khat um ahi. Ga simdoh tahtah hen na. Ezekiel bung 22, chang 26 chun hitin asei. Agamsung thempu hon jong keima danthu chu pumhatna bol agouvin. Keima thil theng ho chu asuboh gam tauve. Agamsung thempu hon ati hi. Thuhil ho, vailo ho na. Chule thil atheng le aboh kikhenna jong ahil pouvin. Kacholngah ni jong adonda tauve, ati nalai set in na. Hia chu, Pathen thu iti teng tah le hin, phatetah a lhagao a kona hetthem jong ngai ding ahi. Achuti lou ahile hetthem ahahsa in na. Hia chu Genesis langa bung 9 chang 4 chu isim ahile, thisan jong naneh thei lou diu ahi ti akisei in. Solchahte bung 15 chang 19 a pat 21 chu isim kit ahile, thisan neh thei lou ding jong ati kit in na. Hiche Bible hi akikal ahipoi ti hi kamu dan ahi. Chule, houbung tamjo ga kiti le na. Thenna hinkho, thenna hinkho ti uvin. Houbung min chu ga kisei khel hih jongle. Chep le mum ho le khamna thei, hiche ho hi bol lou ahile, neh le sa, sa lam ho vang hi chu tulai a um talou chu, ti langa hi, hiche Bible in thenna ti hi, iham, khamna thei ho le, churup beri khaini kouva talap terenga ho, hiche ho tabang a hi gel loi um mo. Bible a. Hiche chu hoilai a, koipa sei ham. Peter lekha a hitia kisei, nakou pau then bangin ati chu. Hiche sa lam ahi tapoi ti lang phat sei loi jong um in hiche hi. Hoilai a chu kijih ham itobang ham chu. Kipa me. Hiche jong hi, keima kathen jeh in nangho jong theng un ti khat um in na. Tulai gamsung uva hin, kani, ganja, raja, talab, paras, sikhar kiti ho, number 4 kiti ho hi nasatah in akisei in na. Hiche hi chonset ahi thou ve na. Ahijongle Bible a hin min chong in aumpon ahi chu ahi. Ahile min chong a umlou chu min ihin nel tau hen ahile. Tahsa chu Lhagao Theng chenna ahin, hiche chu suse thei ho chu bol hih uvin ati chu me tia, hiche chu ijo nana diu thu ahi bou ve. Bible a min chong a umlou khat ahi na. Ahile laiya Peter thot khatna bung 1 chang 16 in asei hi. Ajeh chu keima kathen jeh hin, nangho theng un tin akisun e ti ahi. Akisun e ti ahi na, Peter a hin. Ahile laiya Bible kisut laiya hi, raja khaini kouva talab kani number 4 ti ho umlou lai hi tua banga hi na. Ahile chu chu seina hi dem ti ahile, ahipon ahi chu. Keima kathen jeh in nangho jong theng un tin akisun e ti hi, hoilai a kisun ham? Akisun e ti. Akisun jeh e. Akisutna khat a kona chu aladoh asei tina chu na. Akisutna khat, akijihna khat chu agamu chu. Agamu jeh a chu, lekha chu, lai chu kavet le ti chu, ana kisun ve ta. Na. Akichen. Lai chu akisun e ti chu. Ahile hoilai a kisun ham iti ahile, anoi lang reference kimu in na. Leviticus bung 11, chang 44, 45 a, gancha boh ho a chun nakisuhboh lou diu ahi tina ana hi bou in ahi. Hiche a hin satheng saboh um nalai e ti ahi nalai jing ahi. Hia chu Peter jong chu ajou a chu, bom ning li hung kikhai lha a chu na. Sa tahtah ahi a Pakai. Sa chu kakam sunga kaheng lut khapoi ati ahi aman jong. Hia chu Christian masa, Christian original ho, Jesu Christa nungjui ho hin, saboh kiti mong mong hi ana neh kha lou u ahi, ti hi Bible a mu dan ahi. Nahet them ding katahsan. Ale, kipa um kasa in, iti sei dem Pathen thu hi Christian na kihi jeng vanga, het lou tamtah kinei in, hetchen lou ti ding ham. Chule lamkai jouse jong iga doh le, ilung dei bang tah, chamkim tah Bible hitia tuna nasei banga eikohpeh a na. Eihil jong hi kimu lou jeh in, kipa um kasan, doh nom tamtah kanei. Second coming le rapture ti ho jong hi. Ahi. Kiboina ho jong kadoh nom chu kit phat le choldo ni chungchang thu ho jong kadoh nom. Ale, Judaism ho ahilou, Messianic ho toh kimuto ahile kum sang lenggam chu Israel Palestine gam a kihom ding. Koi hile hiche a, hiche Christa lenggam a gache lou ho chu gotwi jong kipe lou ding ti ho jong sei kit un tin na. Chu jong het kanop. Mi athi ahile lhagao chu itobang ham. Van kap nga ti ho na. Christian kijing vang a. Chu. Hetchet lou tamtah um in tin. Tua gamla a ima jouse ga kidoh jeng chu la hahsa jep in tin. Pathen in phat lemchang eipeh in tin. Ina na. Hung kholai leng katin tin na. Henge, hung kholai leng. Doh thei jouse dong katin. Ahi thei ahile. Keima mai hilou in, ka YouTube na ve hon jong aphatchompi tei dinga, YouTube a upload kabol kit ding. Henge, henge, hi ham na. Na hung ahile, thudoh ding ho jong chu hin kijih doh in lang. Hung in lang, kei jong kahet lou ho chu iti ba kadonbut ding ham na. Hetcham kim jong kihipon. Ima ihet kham kham Bible a imu ho vang chu isei khom kit thei. Ahipeh le kipa um kasan tunia, neh le chah, satheng sabuh ho hi, Judaism ho, Messianic hon ana bol ho khu, ati dan hi, Bible a kona ivet na hile. Kipa um e, hichea jong hin thilkhat kasei nom in na. Judaism ho, Messianic hon neh lou ding satheng sabuh alheh khat khu adih lheh jeng in na. Ahinla, adih vangin Jesu tahsan lou kiti ho na. Okay. Cheptan ding ahi, kut man ding ahi kiti ho jong, eiho Christian te a dinga ahipoi ti jong hi kasei be nom nalai e. Ajeh chu, akhuti le Israel a ilut diu ahi ti ho po sei jiuvin na. Achu chu ahipon ahi. Jesu Christa chun ipu Abraham Pathen, Isaac Pathen chu ana hi kit in na. Ama thu chu ijui uva ahile, aman thenglou ti ho chu, athenglou pehpeh hi nalai ding ho dia chu. Nale kipa um kasan. Isei banga chu, gamla, twi la, twi gin toh ipi toh hile na. Lungdei bang tah in jong kisei thei pon. Ina hung kholai leng katin phaten aban ban isei kit dingin. Kakipah behseh e, tunai gasei khom thei a. Enge, kei jong kakipah e na. Enge, enge.